mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami i ja pe ringan. I bas minggu enda ngataken bujur kita man Tuhan. Amin pe kondisi kegeluhenta kerina la erbahanca malem ateta, tapi si erbahanca malem ateta emkapen banci denga kita iatanken Tuhan, ngaloken kegeluhen dingen banci ngaloken katana si jadi pergegeh man banta kerina. I bas paksa enda man bandu kam kerina kekelengen kami, si ndauh ras kami, kami si tading i Pulau Jawa, man bandu kam si tading i Sumatera ras si debanna, terlebih-lebih man bandu kam perpulungen si lit i bas perpulungen Lau Solu, Klasis Lau Baleng. Mejuah-juah man bandu perpulungen. Kerina teman-temanta, salam man bandu kerina i bas kami nari. Bage pe i bas ingan si deban, si la ipersingetken kami gelarna sada persada i jenda. Salam damai sejahtera i bas Tuhan Dibata nari si nemani kam kerina. Jadi i bas minggu enda, i bas kami mpeseh Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta, si pindo lebe gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Pengasup kami lako banci ncidahken kuasa ras kebenarenNdu. Pimpin kegeluhen kami, bereken kesehaten kengasupen man kerina anak-anakNdu, ndalanken sura-suraNdu i bas geluh kami. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami man baNdu. Amen. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas minggu enda, mari sioge erpalasken Kitap Ulangen pasal 32, ibenaken kami ayat 11 seh ku bas ayat 14 si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Bagi rajawali ngajari anakna kabang, natang-natang anakna e i babo kabeng si ikimbangkenna. Bage me Tuhan jagai Israel gelah ola guling. Sisada kap Tuhan babai bangsaNa, la ia perlu penampat dibata si deban. Iberena bangsaNa engkuasai uruk-uruk si meganjang, ngenanami buah sinuan-sinuan si turah i bas mbal-mbal. Idatca tengguli i bas batu-batu, batang saitunna turah mehumur i bas taneh si erbatu-batu. Lembuna ras kambingna melala susuna, la lit si terulin asa biri-birina, kambingna ras lembuna, la lit si terjilen asa gandumna ras lau anggurna. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungenta. Janah tema si ipeseh man banta e me kap, ngajari dingen natang-natang anak. Salam mejuah-juah kekelengen kami kerina, sentabi i bas paksa enda. Sora kami agak terganggu erkiteken kondisi kesehatan, lit terganggu sitik kal. Tapi la engkurangi semangatta, lako banci radu ras kita ngaloken gegeh, ngaloken kemalemen ate, bahkan ngaloken kesehaten si rehna i bas Dibata nari. Adi sitik-sitik kal nge kita kurang sehatna, ikutlah ku bas perpulungen, gelah curcur panasta meriah siakap, sialoken Kata Dibata si menjadi pergegeh man banta kerina. Salam sehat man bandu kekelengen kami. I bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi renungen, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Si pertama lebe ate kami ningetkensa man banta. Tugas ras tanggung jawab orang tua man anak-anak, e me kap salah sada si cukup penting kal tanggung jawabta man anak-anakta, e me kap mendidik, gelah banci i bas kita ndidik anakta e, anakta e mandiri, anakta e bertanggung jawab nandangi kegeluhen si ialakenna. E maka, pendidikan yang utama dan yang pertama enda ditekanken kal rehna i bas keluarga nari. E maka man banta kita kerina perpulungen, tentuna sejak dini sipersiapken pendidiken si enggo simulai setiap wari i bas jabu-jabuta kerina. Jadi i bas ndidik anak e, la lit istilah terlambat, amin pe lit ka deba ngatakensa kami enggo erkempu, enggo telat, anak kami enggo galang, enggo erjabu kerina nina. La lit enda istilah terlambat. Anakta enggo erjabu, kemputa lit. Masa depan gerejanta lit, anak-anakta si kitik denga i tengah-tengah perpulungen, keluarga ras si debanna. E maka terdauhen, mari kita memasuki perikopta enda si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Sada hal lebe si inget, taneh Kanaan e, e me kap taneh si enggo iwarisken Dibata nandangi bangsa Israel. Tapi si idah i jenda perlu si pergermetken. Enggo pe lit taneh perjanjin si ibereken man bangsa enda, tapi untuk sampai ke taneh perjanjin e, bangsa Israel enda harus berjuang, harus erperang, la hanya secara militer, tapi peperangan rohani pe ididik Dibata bangsa enda, gelah tuhu-tuhu murni kinitekenna nandangi Tuhan Dibata. Enda lebe si menjadi persinget man banta, gelah ula kari siakap Dibata e perkeleng. Enggo iaturkenna kerina geluhta, kita aman-aman saja, kai pe la silakoken. Tapi bangsa Israel enda ididik Tuhan, ibabai Dibata, gelah bangsa enda mengerti bahwa dia adalah anak Tuhan dan mengerti tanggung jawab mereka sebagai pewaris daripada kebaikan yang sudah Tuhan persiapkan bagi bangsa ini. E si pertama. Bagin berikutna, adi si idah i bas perikopta enda, sada pemeliharaan Dibata si icidahkenna man bangsa enda. Tentuna enda tahap periode kegeluhen bangsa Israel kenca ibebasken Tuhan ndarat i Mesir nari, janah genduari perjalanan menuju tanah perpadanen e. Jadi i bas perdalanen enda me icidahken Dibata uga Ia sebagai pemelihara nandangi bangsana. Jadi i bas Dibata ncidahken diriNa sebagai pemelihara, teridah telu mengandung makna si mendalam i jenda si ibenaken i bas ayat 10 nari sioge sampai dengan ayat 12, tentuna icidahken uga Allah itu sebagai pelindung. Pelindung dalam arti si melindungi ras si mengawasi kerina kegeluhen bangsana i bas perdalanen sampai menuju ku bas taneh perjanjin e. Si peduaken mengandung arti bahwa Dibata e sebagai rajawali. Enda pe merupaken metafora uga Dibata ncidahken Ia tetap enda mendidik anak-anakNa. Enda sada bentuk uga iandingken bagi rajawali. Mulai langa naper ntah pe langa tubuh ku doni enda, indungna e enggo mempersiapken kerina kebutuhen-kebutuhen anak-anakna. Tentuna cara rajawali mendidik anak-anakna e banci jadi sada gambaren si mbabai kita uga rajawali e memelihara serta melatih anakna kenca seh pagi masana ipelepas, lako banci lanai ia ikerem indungna e. Artina pendidiken e, pendidiken erbahanca anak rajawali e semakin mandiri, gelah ula nyaman kapna lalap ras indungna e, lit saatna ipelepas i bas indungna e nari, gelah banci semakin kokoh, semakin kuat ia ndalani kegeluhenna kenca ia enggo pisah ras indungna. Jadi gambaren metafora si iandingken sebagai rajawali enda teridah Dibata pe nandangi kegeluhen bangsana. Dibata e memelihara bahkan mendidik bangsa Israel, gelah seh pagi masana bangsa Israel enda itamaken i bas taneh perpadanen e, bangsa enda la cengeng, la mesunah menyerah, la mesunah merawa, tapi bertanggung jawab nandangi kai si ialokenna i bas Dibata nari e, menjaga iman, menjaga kerina kai si enggo ialokenna i bas kegeluhenna i bas Dibata nari, ras ngasup ngataken bujur ku lebe-lebe Dibata. E maka gambaren si peteluken sebagai Dibata pemelihara i jenda, Ia hadir sebagai gembala ataupun pemimpin bagi bangsanya. Enda me ituduhken Dibata sikap diriNa, uga Ia membebasken bangsa enda i taneh Mesir nari, uga Ia memimpin ngarak-ngarak, ngajari, ras pe mendidik bangsa Israel seh ku bas taneh perpadanen e. Dibata hadir sebagai pemimpin tunggal, mengubah, menyertai, dan memberikan kecukupan jasmani rohani nandangi bangsa si ikelengina. Bagin berikutna, adi sioge i bas ayat 13 sampai 14, enda uga kegeluhen bangsa Israel si la semal kal idalanina i bas kegeluhenna. Subuk i bas kegeluhen perdalanen, si kin enda uga Dibata sang pemelihara hidupnya, bage ka pe kegeluhen kenca pagi seh ku bas taneh Kanaan, uga ia ngaloken kelimpahen sampur dadih ras tengguli i bas pemere Dibata. Enda kerina kehidupan yang tidak biasa dilakukan oleh bangsa ini. Tapi kenca ia enggo enda ngaloken kai si ibereken Tuhan e, hidup dalam kebiasaan dalam pimpinan Tuhan, harus kepeken ididik lebe, iproses lebe. Dan dalam proses itu, Tuhan tidak pernah meninggalkan bangsanya. E maka berikutna kekelengen kami, arah bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Dibata e situhuna labo pernah nadingken kita. Dalam suka dan duka kehidupan kita, Dia ada bersama kita. Seri uga Ia nemani bangsa Israel. Bangsa Israel enda pe selalu ada Tuhan bersama mereka. Keberadaan Tuhan e icidahken Dibata, kuh dalinna arah japa pe. Enda banci siidah penyertaan Tuhan, i bas berngi Dia hadir dalam tiang api, i bas suari gelah ula iperpari las bangsa enda, Ia hadir dalam tiang embun. Artina, Dibata e maha hadir man bangsana. Kehadiren Dibata e seperti metafora rajawali hadir man anak-anakna, mendidik, membesarkan, melindungi, ras mereken kenyamanen. Bagem Dibata e selalu ada dalam setiap tahap dan proses kegeluhenta. E maka arah kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Penyertaan Tuhan la hanya idah arah Ia mbereken tanda-tanda si mbelin man bangsana, tapi arah kecukupen kebutuhan pokok pe isediaken Tuhan. Jadi alu litna pernyataan enda ngatakensa man banta kita sebagai anak-anak Dibata si ikelengina, menyangkut ku bas temata emkapen ngajari dingen natang-natang anak. Rajawali ngajari dingen natang-natang anakna gelah dewasa, mandiri, ras mampu menghadapi kehidupan kenca ia lanai ras nandena. Kita pe bage, uga kita enda ngajari dingen natang-natang anakta. Anak-anakta e perlu kal siajari. Sebab kai? Erbahanca anakta e mandiri, erbahanca anakta e mampu nggeluh kenca pagi ia lanai ras kita, harus genduari nari sididik ras sipersiapken ia. Sebab adi simanja-manjaken kal pe anakta e, dampak negatif kal ngenca pagi lit i bas perkembangenna. Sebab nina dahndu, adi anak e terlalu dimanjaken, akan berdampak ku bas perkembangenna ke depan, emkapen anak e sulit kal menjadi pribadi si mandiri. Anakta e akan mudah menyerah adi lit kenca perbeben. Anakta e sulit berteman dengan siapapun. Anakta e menjadi pribadi si egois ras si debanna. Em dampak anak-anak adi imanjaken. Tapi anak-anakta e labo perlu simanjaken, tapi sididik gelah mandiri ras bertanggung jawab, nuduhkensa labo enda tandana la ateta ia keleng. Tapi erkiteken keleng ateta anakta e, sipersiapken dirina kenca pagi kita lanai ras ia. Lanai pe kita jadi pendamping i bas kegeluhenna, tapi dia tetap mapan, mandiri i bas ngalaken kerina kegeluhen i japa pe pagi ia ringan. Dibata enggo jadi Dibata si engkelini man bangsana. Dibata enggo jadi Dibata si engkelini man banta kerina, termasuk man anak-anakta. E maka i bas bahan PJJ i bas minggu enda, penting kal kita ngaloken kata enda ras simamahken ka ku bas anak-anakta, gelahna anak-anakta e pe ula tadingkenna Dibata e erkite-kiteken situasi ras kecibal doni si man nanamenna. Tapi dia tetap percaya, setia kepada Tuhan. Sebab Dibata e enggo irancangna si terbaik man anak-anakta kerina, seri ras uga Ia merancang si terbaik nandangi kegeluhen bangsa Israel si ikelengina. Kam ras aku termasuk anak kemputa pe kerina, keleng kal ate Dibata. Alu bage, ula kita salah mempergunakan waktu, ula salah memposisiken dirita, ula erkiteken terlalu sibuk kita makeken waktuta untuk memenuhi kebutuhen anak-anakta, tapi pendampingen si ibutuhken anakta i bas kita nari, lupa kita mbere waktu ras dirita. Perlu keseimbangen kekelengen kami, sibuk erdahin, luangken waktu untuk memberiken pendampingen ras pendidiken si rehna i bas kita nari man anak-anakta. Sebab rusur sikataken, anak-anak adalah sebagai pewaris kerajaan surga, bagi kataken Yesus man ajar-ajarNa. Analogina adalah Anak e me penentu masa depan doni enda. Adi anak-anakta e si pebelin alu dem kekelengen, doni enda pe pagi dem alu cinta kasih si rehna i bas Dibata nari, si menguasai, bahkan pe si hadir i bas kegeluhenta, i bas doni genduari ras pe masa depan doni enda. Alu bage kekelengen kami, lit dua si menjadi diskusita i bas kita ngorati kata enda. Si pemena, kai sura-sura Dibata nehken ajar man bangsa Israel, bage pe man banta? Sura-sura Dibata nehken ajar man bangsa Israel, bage pe man banta, sada ngenca. Gelah kita setia i bas erkiniteken man Tuhan, dewasa secara kiniteken man Tuhan, gelah kita menjadi kalak si bertanggung jawab ndalani kegeluhen si payo i adep-adepen Dibata. Enda me sura-sura Dibata mendidik kita kerina, gelah kita dewasa secara rohani, mapan kita i bas ndalani kegeluhenta si ergaken Dibata, ras la kita lupa ngataken bujur man Tuhan. Si peduaken, kai ulihna adi kita ngajari dingen natang-natang anak-anakta sue bagi kata Dibata? Mari situriken. Ulihna pasti seh kal belinna. Adi anak-anakta e siajari ras pe sibabai dingen uga ia ngangkai kata Dibata, sada lebe turah kesetian dingen kinitekenna man Tuhan. Si peduaken, tetap pengarapenna man Dibata. Si peteluken, kata Dibata e la pernah encedaken kegeluhenna, tapi kata Dibata e jadi kompas si ngaturken kegeluhen anak-anakta genduari nari seh ku bas masa depanna. E maka la rugi kita ngorati kata Dibata enda, la rugi kita ngajarken anakta arah kata Dibata, sebab kata Dibata e ncidahken uga ia erkeleng ate man Dibata, erkeleng ate man temanna manusia, termasuk keleng atena bana, keleng atena kita kerina. Alu bage me kata enda, mbabai kita kerina selaku orang tua, ras harus sipersiapken anak-anakta, ras sipersiapken waktuta ngajari dingen natang-natang anakta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan Dibata si masu-masu mbereken kemalemen ate man banta kerina. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren kataNdu, Tuhan. Bereken kengasupen kesehaten man kami kerina, gelah i ja pe kami selaku anak-anakNdu, anak-anak si tetap iajarNdu, Tuhan, ipersingetiNdu, ibabaindu kegeluhen kami, bahkan ku bas si terulin asa si genduari, tetap ngasup kami ngaloken pemereNdu i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amen.